Karibu kero tuguchaka na mang'ana amakong kurwase ensemeli ya Nyankongo ase ward ya Kitutu Central ward ime ya Kitutu Chache South. Mwana we miaka 5 nigo atuka emambia rero ange ne nyumba y'umwamate abwasaba nyanyimbo banyanchwa bachena kwiro mubiro yo na guchaka butuki kigima buna Daniel Ontiri agutumanya. Ebikole by'abantu gutuka bakwete hasi chinchira chibotutukano ni guberarekanire komentekana na monasa matuka bwangwiga nase kole kya bwangwiga nasa bamenyi bekenyiro kya Nyanguru ime ya Nyankongo hasi kaunti ya Kisii waichanigwa nege kole hasi umubere w'umwana umumura w'emyaka 5 utokegesona kinyumba y'umwamatobo yoringe n'ikingoma chintinde asumotwe na samawoko hasi akagerubuna nigangentwa nogutugutwa sense meyo enabo kama byo mwana byarenge akwana no mwana na mobekere getamba na musibabia anta biwansi no menifungia bisuri amataisa kwa bere bya so aborerara oyo mwabona ari ngomo kaorekera sinye na motigana na matabiesi bi na myoka uchese nyaruka yana enke na chikoyete bire nto bwati kento kuri ranchi na so au na nyomwana nerega kumyoka kuruma atega iga utira onde na incho mwana ngayari bon tua so kubona twes tua ba machara twes para no to ne kamati yana bono na bwati ngo ikarugoroga iga mwamuro minde nyomba ne rura iga rende abori umuswati ipa mera kwa no rero no kumyoka guchiano mwana ibiru ko mwana taiyo onkani ya yo mwana ki mwana romete mwana mumuro mindo orio sire to mochokoroyi mwana iyo mbolire totaraji gotabu kiombo nuoyo to koiwe bikuru nane ko matere no muro iganyore nyaruke no mwana ukari ko moita nande to minyoke twa myoka na pamer to wikaga to no mwana usiri mwana ngesonari omwana bare gesona ndo chenga ga kire ko rumo tuigoro lakini njimna namuri omwana igo ko ranga ga kire ko rumaiga no abimbete bono chimna bo muro chimnari abayibuli banje gosira nigo egotebekana babeire ni kitabauti hasi nyomo hasi gikabono no mwana iga nigo konye amenyete asaba mate na tatu mwabo wikabuna awomera makweria ye mwana oyo ane gaba amenyete chirandi bagasinyana no mungu subati ya bwat karabasinyana tukana ngara gambe kineke na gambe tolimi bagande yaya umwana nje bamuswati adanje umwana nengora nyene muri mwana no makano muira nakwa nanje disamono kabwa atigirwe umwana handi tuketa kule ti ari ngara misi chuma na umwana uwo nkanyaro umwana uwo ngoboli isanga kina hani kimwaka ngana mwana aje dokwa mwana agairete nando ndate runtutira abamenye tajirandi ejo uswati akamuka kagendo rwao somuka ko mwana ngwana kumugoli ngakibana nganje tinta kitimu mudo ujipi toto kedimo mwana le mwana na ngangenda ngabora rende kanjire ko iro mwana tigo mwana akine ngamate mwana eno yano noira muso no achaira ne bwana ake rendo mwana agacha kamenye randi mumuno na rubu mabuka mukone randi agacha bona musubati uminto abamenyi bensemiga nigo bagikerie gakorekyo bakwanira boigo ebinde bingabunebi namono ebyo kwa abantu abanne ebyo byabeire ebyabotambase bare ebyo babinka waira nko babire namukonyo umuntu akwete wakuminga ngakiakwa lakini rende asike this an isolated case tutasabataba tubasikonyo ngasa chine no muntu muiti otokirande gati kabere egera ike kuzuiwa mapema atara ikakora destruction atara ikakora boiti bwetaneti okwa ko mwana iga nigo kwaba okororo wetanie kerengo asikiribuna omwana iga nigagenderete nechi clinic maga yokobune kokoboko na niga kwaga sibeire okoboko gose kabekere plaster asokoboko kwaye gukoryo maga yokumya achinga ke baringe gochiesa na banda bande ekore kyagikirwa nabange baboria bono botuki kwango iwa elia bakagerwa bayimukirigwe getambo kirege tindikiri chiko nkuribotere gatoseni kyagatembe kurega se kaunti ya Kisii leterane ngorku Daniel Ontiri